Goika kera omwana o applyete ebursary anyore Jumatatu aende esukuru. Your Excellency the Governor, mbuya mono naye ase eng'encho ogoikania eira yogoika igaa Gesusu. Governor Simba Arati natwanchete abanto ba Gesusu. Every time nkorwa ebursary eye iga entunda ya kabere ye ebursary atachire igaa. Naende korwa abe omogabana ochire aa mara nyinge ntabare. Igo gabana I really thank you so much ase eng'encho twanchete. Egento gia kabere gabana natebie abanto baminto kare, inche ninde tayari gokora egasi y'omogabana oito Paul Simba Arati. So long as nendetera abanto baito amagenderero, so long as abanto baito banyore amache ne chipara, buna bono echiro eye ya Gesusu Your Excellency, Ntagete konyogora ewiki ende keranyarekane onyore ribaga. Ochiche iga, echiira eye yabeire stalled for a very long time, naende ntagete ewiki ende toigore echiira eye ebe active. Amang'ana ande gavana nimanyete ng'a inche naye ntomanyete naki togokora emeremo, tiga tokorere abanto baito emeremo, naende Nyasae nimanyete natobwate. Iga abanto baminto ba Gesusu mwanche nkore egasi na Paul Simba Arati? Mbarenge bagoteba nkore egasi na Simba Arati? Inche tindi monto bw'ebitina, inde omonto bw'amagenderero. Asanti sana, Mungu awabariki, na gavana mbuya mono ase ogotoa chibasari.